Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tili mujuzu namba 17 ndipo mujuzu namba 17 tifuna tiyang'ane makamaka suratul hajj, ndipo musura imeneyi tifuna tiyang'ane nkhani yokuzana ndi haji komanso kumangidwa kwa nyumba yolemekezeka ya Kaaba ndi mtumiki Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Mwachangu kwambiri pa aya imeneyi, aya namba 26 ya musuratul hajj juzu 17, Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-ta'ifin wal-qa'imin war-ruk'is sujud. Akuyankhula choncho Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti ndithu ukumbukire nthawi imene tidamulozera Ibrahimu alayhi salam malo onena kuti amange Kaaba imeneyi, ndipo tidamuuza kunena kuti uyeretse nyumba imeneyi kwa anthu opembeza mafano, yani uyeretse nyumba imeneyi ku zinthu za shiriki, kuti usandiphatikize ine ndi zinthu zina mu nyumba imeneyi. Ndipo zimenezi zichitike chifukwa cha anthu amene lit-ta'ifin, anthu amene azipanga circumambulate, kapena kuti anthu amene azizungulira Kaaba imeneyi, komanso anthu amene azikhala mmenemu ndi kumachita mapemphero, komanso anthu amene azipanga maruku ndi masujudu, amene azigwesa nkhope zawo pansi pa nyumba imeneyi. Mwachidule aya imeneyi imawayankha makufaru Quraish amene nyumba ya Kaaba anayisandusa kukhala mu nyumba mopembezeramo mafano. Ndiye amauza kunena kuti yayi, inuyotu zimene mukuchitazi si zimene anthu kapena kuti munthu amene anamanga nyumba imeneyi cholinga chake sikuti chinali chimenecho yayi. Bambo wanu Ibrahimu pamene amamanga nyumba imeneyi ndithu analamulidwa ndi Allah kuti cholinga chake kukhale kupembezeramo Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo osamphatikiza ndi china chilichonse. Ndiye inu nyumba ija mwayisandusa kukhala mopembezeramo mafano, chifukwa ndizonena kuti nyumba imeneyi makuraishi anayikamo mafano mpaka 360 amene amawapembeza onsewa anayika mu Kaaba. Ndipo panalinso zimafano zikuluzikulu zimene amazicha mayina awo akuti Hubba, Allata, Al-Uzza komanso Manata, zimafano zikuluzikulu zimene so anazika mu Kaaba. Ndiye aya imawauza kuti ya inutu ngakhale mukuchita zimenezi, koma cholinga chimene tidamangira nyumba imeneyi si chimenechi choti inu muzipembezeramo mafano. Ayi, ndithu menemu tidayimanga nyumba imeneyi tidayikhazikisa ndi cholinga chonena kuti anthu azimpembezamo Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso aya imeneyi ndi imene mascholars ambiri amagwirisira ntchito makamaka poyikira umboni wonena kuti munthu woyambilira kumanga nyumba imeneyi anali Ibrahimu alayhi salam, kapena kuti munthu amene anamanga nyumba imeneyi anali Ibrahimu, ndipo kuti before Ibrahim, kapena kuti Ibrahimu asanabwere nyumba imeneyi padalibepo. Iwo amayika umboni malingana ndi hadithi imeneyi kuchokera kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu, amene akuyankhula kunena kuti qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayi masjidun wudi'a fil ardi awwal, kunena kuti ndamufunsapo mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuti kodi mzikiti woyambilira kuyikidwa pa dziko lapansi kuti azipembezeramo Allah udali uti? Ndiye faqala nabii au mtumiki adayankhula kunena kuti al-masjidul haram, mzikiti wake ndi wa masjidul haram umene ukupezeka ku Makka. Qultu, Abu Dharr ndiye akunena kuti kenako ni dati thumma ay, kenako mzikiti uti? Faqala mtumiki ndiye adanena kuti al-masjidul aqsa, mzikiti wa Aqsa umene ukupezeka ku Jerusalem. Faqultu, kenako Abu Dharr ndiye akuyankhulanso kuti kenako ndamfunsa mtumiki kuti kam kana bainahuma, kuti chabwino pakati pa mizikiti imeneyi panadusa zaka zingati, kuti mzikiti uwu umangidwe usanamangidwe uwu panadusa zaka zingati? Faqala, mtumiki ndiye adayankhula kunena kuti 40 sana, panadusa zaka 40. Ndiye kenako anazankha kunena kuti
thumma ainama adrakta as-salata ba'du fasallihi fa innal fadla fihi, kwena kuti kulikonse kumene iweyo ingakupezere swala mwa mizikiti miwiri imene, kandi ndi mzikiti wa ku Makka kandi mzikiti wa ku Jerusalemu, swala ikakwana uli malo amene uyenera upemphere, ndipo udziwe kuti pali zabwino zochuluka kupemphera mizikiti iwiri imeneyi. Ndithu apopo timangofuna tiyikirenso umboni wona kuti ndithu woyamba kumanga nyumba imeneyi anali Ibrahim, komanso nyumba yoyamba kumangidwa pa dziko lapansi inali nyumba imeneyi ya Kaaba. Ndiye mmene tanenera kunena kuti aya imeneyi, aya 26, ndithu imamuuza Ibrahim kuti amupange Allah kukhala mmodzi yekha amene azipembezedwa pa nyumba imeneyi, ndipo ayeretse nyumba imeneyi kuchokera ku shiriki wa ibadatul authani, komanso kupembeza mafano. Ndipo tanena kuti mu aya imeneyi muli kuwadzudzula anthu amene anapanga shiriki pa nyumba imeneyi, chifukwa chonena kuti lamulo la nyumba imeneyi kuchokera kwa Ibrahim linali lonena kuti anthu azipembeza Allah subhanahu wa ta'ala popanda kumphatikiza ndi china chilichonse. Ndiye makufaru Quraish atabwera anasintha chilamulo chimene chija, analowesamo mafano mmene muja ndi kumapembeza ndi kuyinyasisa nyumba yolemekezeka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi anamuuza kuti zimene ziyeresedwe kuti anthu asazapange shiriki, zimene zichitika chifukwa cha anthu amene azibwera kuzapanga tawafu mu nyumba imeneyi, komanso anthu amene azipemphera swala, komanso anthu amene azikhala akugwesa nkhope zawo pansi kugonja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye kenako Allah subhanahu wa ta'ala pa aya namba 27 akona kuti wa'adhin fi nnasi bil hajj, kenako yimilira ndipo uyitane ulengeze kwa anthu kuti abwere kuzapanga chani, abwere kuzapanga haji. Ndiye zimanenedwa kuti atayankhula mawu amene wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahimu anafunsa kunena kuti ineyo ndifalisa bwanji utenga wonena kuti anthu abwere kunoko, kumachita kuti ine kuno ndili ndekha ndi mkazi wanga ndi mwana wangayu basi Ismail, kulibe wina aliyense, ndiye ineyo ndifalisa bwanji utenga. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anayankhula kunena kuti yayi iweyo ndithu ulengeze, ife nda amene tikafalise utenga, ife nda amene tikafikise utengawo kwa anthu onse pa dziko lapansi, iweyo ungoyima ndipo utani ulengeze. Ndiye akuti kenako ndizonena kuti zitayankhulidwa zimenezi ndi Allah subhanahu wa ta'ala, akuti ngakhale mapiri anazipanga low down, anazichepesa kuzifupikisa, akuti ndicholinga chopereka mpata ku voice wave, kunena kuti mawu amene voice ya Ibrahim ithe kudusa bwino mapiri amene wakukafikira maiko amene ali kuseli kwa mapiri, chifukwa Makka ndi malo amene amatchedwa kuti mantiqatul jabalini, ndi malo amapiri kwambiri. Amene anapita ku Makka akhoza kutikira umboni kuna kuti ndi malo amene kuli mapiri ndithu ambirimbiri. Choncho ati nthawi imene mapiri amene wawa anazipanga low down, anazichepesa, akuti ndicholinga chona kuti akakuwa Ibrahim voice iyende kwambiri ikafike ku malo akutali. Ndipo zimenezi zinachitika. Ndipo jamaatu minal mufassirin, anthu ambiri amene ndi mamufassirin amene amamasulira buku lolemekezeka la Qur'an, akuyankhula kunena kuti lamma faragha Ibrahim min bina'il baiti ja'ahu Jibril, kunena kuti Ibrahim atamaliza kumanga nyumba imene ya Kaaba adabwera Jibril, fa amarahu an yu'adhdhina fi nnasi bil hajj, kenako anamulamula Ibrahim kunena kuti awaitane anthu pankhani za haji, kunena kuti atani abwere ku haji. Fa'ala al maqam, akuti nthawi imeneyo imene zimachitika zimenezi zimachitikira pa malo amene amatchedwa kuti maqamu Ibrahim, amene anapita ku Makka, malo amene wadziwaso pali ndithu pa malo pamene Ibrahim anayima powayitana anthu kuti abwere ku haji, komanso nthawi imene amapanga duwa kupempherera mzinda umene wa Makka anayimanso malo amenewo. Ndipo ndithu mpaka na mapazi ake, zidindo za mapazi ake zinadindika, ndipo zilipobe mpaka lero lino pamalo potchulidwa kuti maqamu Ibrahim.
ndauti atayima pamenepa Ibrahim atalamulidwa ndi Jibril kuti awayitane anthu, akuti Ibrahim anayima pa makamu ndipo adayankhula kunena kuti ya ayuhan nas, inu anthu, kutiba alaikumul hajji ila albayt, ndithu inu mwalamulidwa kuti mumpange haji ku nyumba imene ndamangayi, mwalamulidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ajibu rabbakum, choncho muyankheni mbuye wanu Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, o Allah ndamva kuyitana kwanu, o Allah ndamva kuyitana. Anayankhula zimene zizi Ibrahim alayhi salam. Ndipo iye anangokuwa ngakhale kuti panalibe anthu amene amamumva, koma akuti uthenga umene uwu ndithu Allah anawupangisa kuti uyenderere, ndipo akuti unakafika zigawo zonse za dziko lapansi, kumvuma, kumwera, kunzambwe ndi kumpoto. Uthenga unafika zigawo zonse za dziko lapansi, ndipo akuti anapangisa Allah kuti uthenga umene mpaka na ukafike ngakhale kuma babies amene anali mu mawombo azimayi awo, ana amene anali asanabadwe, akuti uthenga umenewo anaumva. Ndipo kuchokera pamenepo ndithu wina aliyense amene wasankhidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala basi amapita ndithu ukapanga haji ku nyumba yolemekezeka ya Allah. Tikutero choncho kuti amene wasankhidwa, chifukwa kuti munthu ndithu ufike pofika ku Makka ukapanga haji kapena umra, iweyo udziwe kuti ufune usafune wachita kusankhidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ino ndi ine ndi mboni kuti lero lino pali anthu amene ali ndi ndalama zambirimbiri, ndi asilamu ochita bwino, koma sanapitepo ukapanga haji. Anthu kumafunsa kuti koma amene wabwanji? Ayi, Allah sana waitane kuti amene wakaponde pa Kaaba ndipo akapange haji kapena umra. Choncho ndi mtendere ndithu umene munthu Islamu akuyenera kumauyamikira. Ndiye pamenepa ndithu Allah subhanahu wa ta'ala anamulonjeza Ibrahima kuti ya atuka rijala, akudzera ndithu anthu amene aziyenda wapansi, wa ala kulli dhamir, komanso anthu amene aziyenda atakwera pa chinyama chotopa. Ad-dhamir kwa amene amadziwa Arabic ndi al-ba'ir al-mahzul alladhi at'abahu as-safar, kunena kuti ndi chinyama chimene chili chotopa kwambiri chifukwa cha kutopa kwa ulendo, kusonyeza kuti anthu azichokera kutali mpaka zinyama kutopa. Komanso yatina min kulli fajjin amiq, kunena kuti akudzeranso anthu ena amene azichokera fi tariqi ba'idun, kuchokera kumalo amene ali akutali kwambiri, kuchokera kumalo amene ali akutali, nawonso azibwera ndithu kuzatani kumalo kumeneku kwa Kaaba komanso ku Makka kuzapanga mapemphero ameneyo. Ndakuona kuti zimene zichitika chifukwa chani? Liyashhadu manafi'a lahum, kuti aone zabwino zawo zimene zikupezeka mu mzinda umene wa Makka, kuti atani aziona zabwino zimene zikupezeka ku mzinda umene wa Makka. ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام, komanso kuti achulukitse kutchula dzina la Allah subhanahu wa ta'ala masiku odziwika ubwino wake, ndipo kupyolera mzimene wawapatsa monga ziweto za miyendo inayi, yani bahimatul an'am, achina mbuzi, ng'ombe, ngamira, nkhosa. Ndipo auna kuti fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, ndipo idyani ina mwanyamayo ndi kundyesa wovutika wosauka. Pamenepa mwachidule Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza ndithu nkhani yokhuzana ndi manasikil haji, zinthu zimene zimachitika ku haji, ngati kupha zinyama komanso kupanga hajiyo mapemphero osiyanasiyanawo. Ndipo ena amamasula kuti pamenepa akutanthauza chani? Atijara, kwena kuti malonda amene amachitika mu mzinda umene uwu, kuti munthu akapita kumeneko ndeti akaona anthu akuchita malonda osiyanasiyana ahalali, komanso zinthu zochipa bwino kumeneko. Kumakatu munthu sungavutike ndi njala, ndi kumaloona kuti zokudya zimachipa,
komanso basi zabwino zija zina kuti munthu kuona mpeza kuti kuli zipaso zosiyana-siyana mango enieniwa mwapeza mumzinda wa Makka zipaso zonse mukazipeza kumeneko ndi malo odalisidwa ndithu a Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Allah amana kuti abwere kuti azaone zinthu ngati zimenezo wal adahi komanso kuti azapange kurbani azaphe zinyama pa tsiku limene lili la Idi kwena kuti nyama imene iyi akuti chani yoti azidya anthu komanso anthu ena amene ali wovutika. Wayadhkuru simallahi fi ayamin ma'lumat, yani yadhkuru inda dhabhi alhadi wal adahi bi ismillah wal ayyam alma'lumat hiya ayyam an-nahr, yani kuti anthu akuyenera kumkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala pa nthawi imene azipha hadi chiweto chimene chimaphedwa munthu akamaliza kupanga haji, komanso al-adahi komanso zinyama zimene zimaphedwa tsiku la Eid pa kurbani. Ndipo komanso akuti ankumbukira Allah masiku odziwika amenewa ndithu ndi aja amene amatchulidwa kuti ayyamun nahar, masiku amene anthu amapha zinyama nthawi ya kurbani. Ndipo akuti cholinga tinkumbukira Allah pa zinthu zimene watipatsa zimene watidyetsa, yani ngamira, ng'ombe komanso mbuzi. Ndipo akuti fakulu minha, ndipo idyani kuchokera mu nyama imeneyoyo. Timanena ndithu kuna kuti ndi sunna munthu kudya tsiku limene lili tsiku la Idi nyama imene ikuchokera mu chinyama chimene wapha pambuyo poti wapanga haji, nsembe imene umaperekayo auti nyama imene udye iwe ichokere mu chinyama chimene waphacho, kapena al-adhiya nyama za kurubani. Ngati munthu wapha kurubani ndiye kuti chokudya chake chichokereso mu nyama yomweyo, nyama ina atape ndipo adye inayo awadyese anthu wovutika, anthu amene ali wovutika kwambiri. Ndipo ndizofunika kwambiri kuwadyesa ndithu mafukara nyama ngati zimenezi. Ndipo akuti thumma liyaqdu tafathahum pa aya namba 29 kunena kuti ndipo kenako akuyenera kuti atani aziyerese kuzitakataka zawo, waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti al-atiq, komanso kukwanilisa malonjezo awo ndi kuzungulira nyumba yakale, nyumba ya Kaaba imeneyi. Pamene papa omasulira amanena kuti thumma liyaqdu tafathahum, yani kuti achose umve wawo umene ngati kutalika kwa tsitsi komanso zikhadabo, kuti munthu amene akufuna kupanga mapemphero amene wawa ndiye kuti amalesedwa kumeta tsitsi lake komanso kuwenga zikhadabo zake mpaka na tsiku la Eid. Ndi pamene amayenera kuti atani achose zimenezozo pambuyo pona kuti apereka nsembe ya kurbani kapena nsembe ya hadi kwa munthu amene amapanga haji. Waliyufu nudhurahum, kenako akwanilise manadhiri awo kapena kuti manasiri timatero, kapena kuti malonjezo awo amene anamulonjeza Allah subhanahu wa ta'ala kuti ineyo ndifuna ndizipange mapemphero akuti mapemphero amene siwo ukakamizidwa koma iweyo wangolonjeza kwa Allah kuti ine ndipanga mapemphero amene ukuyenera kuakwanilisa ndithu. Waliyatawafu bilbaiti al-atiq, komanso kuti apange tawafu mu nyumba yakalekaleyo, yani kuti apapa tawafu imene ikutchulidwa apa kapena kuti kuzungulira Kaaba kumene ikutchulidwa apapa ndi kuja amati tawafu al-ifadha, tawafu imene munthu amapanga pambuyo ponena kuti wamaliza mapemphero ake amene wa mapemphero a haji, ngati mene Allah adayankhulira mu suratul Baqara kuti thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Chabwino ndiye tachula kuti bilbaiti al-atiq, nyumba yakalekaleyo. Apapa pakunenedwa kuti summiya al-atiq li anna Allah a'taqahu min ayatasallatu alayhi jabbar, kwena kuti nyumba imeneyi imachudwa kuti ndi nyumba yotetezedwa. Ena atiq kapena kuti baitul atiq amatanthauza kuti ndi nyumba imene ili yotetezedwa, pomwe ena amatanthauza kuti ndi nyumba yakalekale. Ndiye kwa amene amamasulira kuti baitul atiq kuti nyumba yotetezedwa ndiye kuti ati Allah amaipanga itq kapena kuti anaipanga itq, yani a'taqahu min ayatasallatu alayhi jabbar, kuti anaiteteza nyumba imeneyi kuti isalamulidwe ndi anthu amene ali wozikweza komanso anthu ogwira ntchito zoyipa. Tonse tikudziwa kuti ndi nyumba imene yakhala ikutetezedwa ndithu nyengo zosiyana-siyana.
panali linkhani yokuzana ndi Abrahatul Habashi amene anali ndi upona kuti akagumule nyumba imeneyi. Allah anayiteteza kuchokera kwa Abrahal Habashi, anatumiza mbalame zimene zinawononga gulu lonse la njovu, nyumba sina wonongeke. Ndipo pachitika zambiri mbiri, nyumba imeneyi nthawi ya mtumiki inapezeka kuti kwabwera chivomerezi chawononga mbali ina ya nyumba imeneyi, koma ndithu Makuraishi anayimanga ndithu. Allah subhanahu wa ta'ala anagwiritsa ntchito anthu omwewo amene amapembeza mafano kuyikonza nyumba imeneyi kuti ikhalenso bwinobwino. Menemo ndi mmene Allah amapangira zinthu zake. Posachedwa apa timaona ndithu adanena Chisilamu Mashia kumaponya mamizailo towards Makkah, cholinga choti basi mamizailo amenewo kamafuna kuti akafike pa Kaaba akagumule Kaaba. We don't know zimachitika zimenezo posachedwa apa, koma Allah anateteza ndithu. Nopeza kuti asilikali amapanga ndithu intercept mamizailo onse amene amapangidwa kuponyedwa towards Makkah. Ndi nyumba imene Allah amayiteteza ndithu kwa anthu oyipa amene akuyifunira zoyipa, imatetezedwa. Komanso amayiteteza kwa anthu ashiriki. Ndi chifukwa chake ndithu nyumba imene inatetezedwa pambuyo ponena kuti padusanso nthawi zina, nthawi ya Chisilamu sopano imene kuti padusa nthawi panapezeka kuti anthu ena ndi shiriki zawo amakumazitchula kuti asilamu ndithu, koma mopezeka kuti afuna azipanga zosokoneza, kumapanga zinthu za shirikinso pa nyumba imeneyi, kuzunguliza manda kumapembeza pamenepo ndi usufi wawo. Ndi kunabwera ndithu Allah anatumizanso anthu ena, anthu amene analinso asilikali olimbana ndi shiriki, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, imamu amene amatchulidwa kuti Imamu al-Mujaddid, amene anaonetsetsa kuti mpaka na awatuluse anthu onse amene amapanga za shiriki mu nyumba imene ya Kaaba. Ndi cholinga chonena kuti nyumbayi ikhale yompembezera Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo pasamachitike za shiriki zina zilizonse ndithu. Ndipo zikhalabe choncho kuti nyumba imene ikhala nyumba maziko ake ndi atauhidi mpaka na nthawi ya kumapeto kwa dunia imene ndithu Allah subhanahu wa ta'ala muchikhonzero chake izapezeka kuti nyumba imene izawonongedwa ndi anthu, ndi munthu wochokera ku Ethiopia amene azakhala wazimiyendo akuti zonenepa kwambiri. Komano imene izakhala nthawi ya kumapeto kwa dunia kuti kiyama yakhala pang'ono kubwera. Koma panopa nyumba imene ndithu ipitilira kukhala mu maziko a tauhid insha Allahu ta'ala. Ndipo mmene tanenera kuti anthu ena amasolera kuti al-Atiq imatanthauza kuti al-Karim, kuna kuti nyumba yolemekezeka. Ndipo ena amanena kuti al-Masjidul Qadim li'annahu awwalu masjid wudi'a fil ardi li'ibadatillah, kuna kuti annahu awwalu masjid wudi'a fil ardi li'ibadatillah. Kuna kuti amene amasolera kuti akutanthauza al-Atiq kutanthauza kuti nyumba yakalekale, chifukwa ndi nyumba yoyamba kuyikidwa pa dziko lapansi kuti azipembezedwamo Allah subhanahu wa ta'ala. Zonsezi zichitika chifukwa chani? Akuti dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa huwa khairul lahu 'inda rabbih wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla 'alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur. Aya namba 20 imene ikale aya namba 30. Naam, aya namba 30 pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kuti umo zimene zichitike chifukwa umo ndi momwe zikhalire ndithu. Ndipo amene alemekeze zinthu zopatulika, yani mahurumatullah za Allah subhanahu wa ta'ala, akuti zimenezo ndi zabwino kwa iyeyo pamaso pa mbuye wake. Wa uhillat lakumul an'am, ndipo ziweto za miyendo inayi nzovomerezeka kwa inu kuzidya, illa ma yutla alaikum, kupatula zomwe zatchulidwa kwa inu mu Qur'ani kuti ndizoletsedwa. Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur, choncho upeweni umve wa mafano, opembeza mafano shiriki, ndipo pewani mawu abodza. Zimene zozo ndi zimene akutiuza pa aya imene ya Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti
ndithu munthu amene angalemekeze mahurumati llahi kapena kuti zabwino zopatulika za Allah subhanahu wa ta'ala, yani ma aujaba alqiyamu bihi, zinthu zimene Allah walamula kuti msilamu akuyenera kuzichita zinthu zimenezo, iyeyo ndi kuzilemekeza ndi kumazichita. wa harrama at-tafritu fihi, ndipo zinthu zimene Allah subhanahu wa ta'ala wazipanga haramu munthuso ndi kuzisatira zimenezo osazichita. Fil hajji wa ghairihi, zimenezo zochitika pa haji komanso mapemphero ena. Wa ta'dhimuha tarku mulabisatuha, komanso kuzikuza zimenezo, kuzilemekeza ndi kuzitenga kuti ndi zinthu za mtengo wapatali. Ndithu akuti munthu amene yoyo nda amene ndithu akuti fahuwa khairul lahu, akuti kukuza ndithu mapemphero amenewa, kurubani kuipanga kukhala mapemphero apamwamba kwambiri. Usati mmene timampangila lero asilamu masiku ano kuti idi ya nyama ija, idi ya Idul Adha anthu kumaitenga ngati si idi yayikulu, pomwe ndi idi yayikulu kwambiri kuposa Idul Fitr. Pezeka kuti basi nkhani ya mapemphero anthu kumangoitenga ngati yonyozeka. Ayi ndithu akuti munthu amene angatenge mapemphero kukhala chinthu cha mtengo wapatali, khairul lahu, zimenezo ndi zabwino kwa iyeyo, inda rabbihi, kwa bwana wake, yani fil akhirah min at-tahawun bi shay'in minha, zimene ndi zabwino kwa iyeyo kwa bwana wake tsiku la kiyama, akalandira malipiro ochuluka kuposa kwa munthu amene amatani amanyozera za mapemphero amenewa kapena kuti kuwachepsa mapemphero amenewa. Ndipo kuti mwalamulidwa inu kudya nyama kapena kuti mwalolezedwa inu zakhala halali kwa inu nyama ngati ngamira komanso ng'ombe komanso mbuzi, kupatula zinthu zimene takuwuzani mu Qur'ani kuti zimenezo ndizoletsedwa ngati zibudu, komanso zinthu zimene zatchulidwa mu suratul Maida. Kumayimbiliro kwa suratul Maida pali zinthu zimene Allah subhanahu wa ta'ala wazitchula kuti zinthu zimenezozo osadya. Ndithu zimenezo ndi zimene mukuyenera kuchita. Ndakuna kuti fajitanibu rijsa minal awthan, choncho inu muupewe umve wochokera ku mafano, yani najisi, ku zinthu zonyasa. Wala tazulu najasatu shirki anil mushrik illa bil iman, ndipo atafsiri akunena kuti umve wa mafano wa munthu amene amapanga shiriki sungachoke kupatula munthu ameneyo atabwerera ku imani, kunkhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala, akhulupirira kuti zabwino zoyipa zimachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo asapange shiriki, akhulupirire mwa Allah, angelo wake, komanso qadari zabwino zoyipa zimachokera kwa Allah. Zinthu zonsezo azikhulupirire munthu ameneyoyo, ndiye kuti akhala wabwino. Wajitanibu qawla zur, tikumaliza ndi mawu amenewo mu aya namba 30 suratul Hajj, imene timakayang'ana tsiku la lero, kuti kenako mukuyenera ndithu kuwapewa mawu amene ali abodza, yani mawu abatil. Washirku billahi bi ayi lafdhin kan, komanso ndikumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi mawu ena aliwonsewa amene mungayankhule. Musamale kuyankhula mawu amene mumayankhula nthawi ndi nthawi, chifukwa chonena kuti mawu amenewo ena akhoza kugweserani kushiriki, ngati mmene anthu lero amayankhulira kuvuta kwa mvula imeneyi, kumayamba kubulema mwina kuti climate change makuti mvula imeneyi kuvuta kumene kutu climate change. Iyayi yachimwene ndi nkhani yoti ndi qadari yochokera kwa Allah imeneyo. Musayankhule zoti mugwere mushiriki machidule zimene akutanthauza pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ndithu kwa lero tikuyenera kuti tisiyire pamenepa malingana ndi nthawi. Kufikiranso ulendo wina, timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti azitipatsa kumvetsetsa nkhani za chipembedzo chimenechi cha Chisilamu, kuti tikhale anthu opambana tsiku la chiweruzo. Ndikafika apo ndingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi